Nepan nang tanta sarbura tangka pen Kanghon nam unjima. Nang tanta Nepan. Apo ape kave, ahem arit kave apin so afan sinang nang ning ke dokterak pema. Kacharlita abe tulang nang pen ke asapta chingbar bepin. Hirtiolong lanvet lo ma pinso kedo. Terakre sala amowange aretchi. Nang ke armosarte asopo kangtang afansi donang jining che binoi. Kangtang afan le dolote nang kai dingpi rengdok rengi dolompo oso jok lulu heri noi. Polong ki afansi dolong vek nanggi neke. Longki afan le dolong lete neka isi penando depo neke. Kopusi lason kaning je hailo nang ha. Nang ardet prat na chinilo. Longki afan ke do jimonen are longki along kopilo ke doke. Hello? Osa nang linon amat neli sopi afan nang ingtumik det noi. Neli nangli ongkai si kepuloti osa. Mata nang nelo neli dolo. Lason kali lang sarbura ng takamata ingday onglang lason kali. Dujoy sarpi nang tanang ingug dung kakri posit na! Jangreso longki anipi kaceman kangtung abang lobo nang tasala. Banga oso abang aning ing samse pulote koson si laso apinso along akay dingpi kedodun tekpo. Bang aning kahang apinso kaprek ng kapadoji apinso kaprek pulote koson si kakroy jilang. Osota kali arleng keteta kali si sala. Kamata parsikchet tahe sarbura nang ta. Tangka mahake do apinso si pausaji pubo ng ante tangkapen Kanghon na munjima? Nepan nang tanta sarbura tangkapen Kanghon na unjima. Nang tanta Nepan. Jongsi kaplang apinso esopi apan nang chokpi aret pulote koson lo. Ahok sapi ng keputa tangke mahapengke Kanghon namune. Lasi ne himpenta kedu kapinso sita aning mesena pinso lote chokro. Nepan nang dia detnoy sarpi lapen pe malin. Pe malin osa longki afanta thannoy hematum takroy lopura. Ahok lo puhe po? Ho ning arong ong. Kardom mate kai kini libu juna lang dun vera to an phans tame nilian ben kardom pa jiriklo koson asola marjan mangke nang tum comment section lang bacin tun tha langmi pusta langno pusta edi ben asola marjan ka salam li padu ki pikan lo nili ox tame ring ni me singjam asdes tame nili asolam ka asola marjan ka salam nili padu pikan lo background music kiri la edi lapente ajak a video bangke background music kipitun joine jak bangke issue dokok tik amasi chulom stamene li video upload stame edi tidile nang ko aku re-upload nang ko gitilo asi nang tuman bacini lo asi la sola marjan bang na tum kelang pen koson ma comment section nang bacin tun vek tha